Halo kelas, selamat petang. Hari ini kita akan belajar berkenaan dengan buku tunai runcit. Oke, apakah buku tunai runcit? Kegunaan buku tunai runcit adalah untuk pembayaran amount yang kecil-kecil ya. Yang kerap berlaku dalam perniagaan seperti bayaran minuman tetamu, upah cuci pejabat. Oke, buku tunai runcit dianggap sebagai buku catatan pertama karena segala perbelanjaan akan direkodkan ke dalam buku ini sebelum dipindahkan ke ledger. Ya, tujuan penggunaan buku tunai runcit adalah untuk mengurangkan catatan belanja yang kerap berlaku bagi amount yang kecil dalam buku tunai. Mengelakkan pembayaran menggunakan cek untuk perbelanjaan dengan amount yang kecil. Seorang juru uang khas ditugaskan bagi mengawal rekod pembayaran buku tunai runcit. Oke, di sini Cigu ada ekstra info. Beginilah dalam bahasa kampung, ataupun bahasa biasa lah yang Cigu gunakan ya. Buku tunai runcit ini dalam bahasa Inggrisnya kita panggil petty cash ya. Petty cash ini buku tunai runcit. Cigu bagi contoh lah, sebagai seorang majikan ataupun bos, kamu pemilik perniagaan, kamu bos, kamu akan tinggalkan sejumlah uang. Contohnya 100 ringgit lah, saya simpan di dalam pejabat ya. Dalam pejabat, jadi pekerja-pekerja saya akan gunakan RM100 ini untuk perbelanjaan-perbelanjaan yang kecil-kecil. Contohnya seperti tadilah membeli minuman tetamu. Ya, takkanlah membeli minuman tetamu pun mereka akan menelepon kita sebagai bos kan. Bos, macam mana nih mau beli minuman kopi 3-in-1 untuk seorang tetamu kita di dalam pejabat, perlukah begitu? Sedangkan kita mungkin dalam keadaan meeting. Jadi semua perkara yang agak remeh-temeh bagi kita inilah ya sepatutnya boleh diputuskan oleh kerani di dalam pejabat ataupun dipanggil sebagai juru uang khas ya. Oke, contoh lain seperti membeli gula-gula. Ya, di dalam pejabat kadang-kadang kita lihat di meja tetamu ada gula-gula kan. Jadi tetamu boleh sambil menunggu di pejabat kita, mereka boleh ambil gula-gula itu dan makan ya. Nah, takkanlah mau beli gula-gula pun mau telepon bos. Jadi pejabat kita akan menggunakan uang ini 100 ringgit ini untuk membeli perkara-perkara yang kecil-kecilan ini ya. Ini yang dipanggil nih pembayaran amount kecil ya. Lagipun adalah tidak tidak praktikal jika kita gunakan pembelian amount kecil-kecilan ini di dalam buku tunai. Mari kita lihat buku tunai. Ini tajuk sebelumnya, ini buku teks ya, muka surat 125. Di atas deh nih kan. Takkanlah kita mau gunakan buku tunai ini, di sini kita tulis 3-in-1, beli air, beli gula-gula. Katalah seringgit, leceh itu ya. So kita peruntukan sejumlah uang dipanggil tunai runcit. Sejumlah uang, jadi contoh Cigu di sini 100 lah ya. Kalau syarikat yang lebih besar mungkin tunai runcit dia lebih besar lah. Untuk kita Cigu cadangkan begini 100 ringgit ya. Jadi 100 ringgit ini simpan kepada kerani dan mereka boleh gunakan perbelanjaan ini, duit ini untuk perbelanjaan yang kita sudah amanahkan, yang kecil-kecilan ya. Seterusnya, apa itu sistem panjar? Sistem panjar ini, untuk Anda memahami sistem panjar ini, lebih kurang beginilah penerangan Cigu ya. Sistem panjar ini kan tadi kita sediakan 100 ringgit. Jadi, kerana kita akan gunakan uang ini untuk beli ya.
beli bermacam-macam lah, macam-macam mereka beli, dan jumlah ini semua, katakanlah jumlah ini semua 80, ya. Dan berarti 100 tolak 80 sama dengan baki 20 ringgit untuk bulan depan. Jadi sebagai bos, kita hanya akan tanya berapa baki tunai runcit kita, petty cash kita. Oke. Bakinya ialah 20 ringgit. Oke, pada bulan depan kamu akan tambah lagi 80, ya. Supaya cukup balik menjadi 100 kegunaan sepanjang bulan itu, ya. Oke, jadi itu maksud sistem panjar, ataupun mari kita baca juga lah. Oke, sistem panjar digunakan bagi mengurus dana tunai runcit perniagaan. Juru uang akan memperuntukkan sejumlah uang tunai pada awal setiap bulan. Oke, bagi menjelaskan perbelanjaan yang amounnya kecil, pada setiap ujung bulan akan dihitung jumlah perbelanjaan yang dibayar. Oke, sekeping cek akan dikeluarkan untuk tujuan recoupment bagi uang yang telah dibelanjakan, ya. Jadi cek akan dikeluarkan, ya. Recoupment tadi itu yang inilah. Recoupment itu, oke. Contohnya inilah recoupment ya. Oke, 80 ringgit tambah 80. Oke. Kita pergi kepada format buku tunai runcit dan kemudian kita coba soalan lah, ya. Simple saja nih. Oke, buku tunai runcit dia ada berapa lajur sini? Ada 8 lajur, ya. Oke, muka surat 127 ini 1 2 3 4 5 6 7 8, ya. Ada 8 lajur. Oke, kelas. 8 lajur ini, ini tarik, butir, folio, nomor voucher, nomor dokumen sumber, penerimaan debit, pembayaran kredit, dan analisis bayaran. Oke, serta pelbagai. Oke, analisis bayaran ini mungkin untuk setiap perniagaan mereka mungkin akan berbeza lah, ya. Analisis bayaran di sini, ya. Oke, jadi untuk lebih memahami, mari kita coba satu soalan. Oke, soalan cikgu ambil ini dari SPM sebenar, ya kelas. Kita try terus SPM yang sebenar. Tahun 2013, soalan 6B. Oke, mari kita lihat. Encik Zaini ialah peniaga tunggal yang menyimpan buku tunai runcit. Oke, mengikut sistem panjar. Ingat, sistem panjar tadi kita memperuntukkan sejumlah uang. Oke, nilai panjarnya ialah 180. Berarti Encik Zaini ini, kalau contoh yang cikgu tadi 100 kan, dia sudah memperuntukkan 180 setiap bulan. Oke. Pada 1 Jun, baki tunai runcit ialah 28 ringgit. Oke, maksudnya bulan lalu mereka menggunakan sejumlah uang dan baki tinggal 28. Oke, jadi ini adalah yang berlaku sepanjang bulan Jun 2013, ya. Oke, jadi mari kita lihat. Anda dikehendaki menyediakan buku tunai runcit bagi bulan Jun. Lajur alat tulis dan belanja runcit sebagai lajur analisis. Oke, maksud dia ini yang ini kan. Ini yang cikgu maksudkan tadi, lajur alat tulis dan lajur analisis. Oke, mari kita lihat di format tadi. Format. Oke, ini adalah format. Maksudnya hanya ada 2 lajur lah, ya. Untuk urus niaga itu hanya ada 2 lajur. Oke, alat tulis dan belanja runcit. Nanti kita buat, ya. Oke, kita kembali ke soalan. Baiklah, tunjukkan bayaran balik pada 31 Julai. Oke, berapa markah? 9 markah. Oke, jadi perkara pertama yang harus kita buat ialah kita cari ini. Ini, ya. Apakah ini jumlah bayaran balik? Oke. Oke, menurut polisi syarikat Encik Zaini ini 180, mereka ada baki 28
bagi 28. Oke, dari mana Cikgu dapat 28? Dari sini ya. Bagi 28, maka 180 tolak 28 ya. 180 tolak dengan 28 maksudnya 180. Oke, 180 tolak 28. Nah, 152 ya. Jawabannya ialah 152. Sini kita akan tulis 152. Oke, kita ke format. Kita terus ke format untuk selesaikan soalan ini. Soalan 9 marka SPM ya. Kita buat. Oke, format. Oke, coba kecilkan dulu format nih. Oke. Oke, format yang pertama di sini lajur 1 dipanggil tarik. Oke, tarik. Sini hati. Kita cari warna lain. Oke, juga sudah tulis semua ini. Ini tarik. Oke, kemudian butir. Oke, juga tidak sediakan folio dan voucher ya. Juga terus buat penerimaan, lagi pembayaran, ringkas saja jawaban juga. Kalau nanti kamu buat secara lengkap lah ya. Kemudian ruangan analisis bayaran ini Cikgu hanya buat 2 sahaja, yaitu alat tulis dan belanja runcit seperti yang diminta oleh soalan ya. Oke, soalan tadi kan dia minta 2 saja nih. Oke, dia minta ini alat tulis dan belanja runcit ya. Sebab itu Cikgu buat 2. Oke, mari kita jawab soalan ini. Oke, ini adalah soalan. Oke, mari kita lihat soalan baki awal. Oke, kelas baki awal ialah ini ya, 28, maka kita akan tulis 28 di sini. Oke. Di ruangan penerimaan 28. Sini ya, 28 baki bibi. Baki bibi 1 Jun. Oke, 2013. Oke, 28 ya. Kemudian kita berapa uang yang harus ditambah ataupun recoupment. Oke, recoupment yang harus dibuat. Oke, 152 ini ya. 152 yang kita kira dari sini tuh. Oke. Kita akan tambah 152. 152. Oke. 152 ini apa harus kita tulis di ruangan butir ini? Butir sini. Oke, mari kita rujuk buku teks tadi. Buku teks. Oke, menurut buku teks sistem Panjar, oke, kita harus jeruang akan peruntukan sejumlah uang. Oke, sekeping cek ya, sekeping cek ada di sini. Ini sekeping cek ya. Maka kita akan tulis di dalam soalan jawaban kita, ruangan ini ialah bank ya. Oke, ruangan ini kita akan tulis bank. Kita akan bagi kepada Kerani sekeping cek bernilai 152 ringgit ya. Supaya 152 tambah 28 kita akan dapat nilai berapa? 180, seperti polisi perniagaan kita. Apa polisi perniagaan kita ataupun peraturan setiap bulan mesti ada 180 ya. Nah, setiap bulan mesti ada 180. Oke. Setiap bulan
kita mesti ada 180. Oke. Seterusnya kita selesaikan yang lain ini ya. Jadi kalau jumpa soalan begini dalam SPM suatu hari nanti, senamakan ini sudah selesai 152. Oke, sudah selesai ini. Oke, kita 5 hari bulan. Oke, 5 hari bulan ini beli cartridge 53 ya. Cartridge itu kategori apa? Kategori alat tulis. Oke, jadi kita akan tulis di sini pembayaran 53 kategori alat tulis. 53. Jadi ruangan butir 5 sini cartridge. Oke, cartridge pencetak ataupun cartridge printer. Oke, PRINTER. Oke, selesai ya. Seterusnya 8 hari bulan ini 30 ringgit ya. Ini 30 ringgit. Apa ini? Beli penyegar udara. Penyegar udara ini belian runcit lah. Kita panggil, itu bukan alat tulis. Duit keluar lagi 30 ringgit dan belanja runcit ya. Jadi 8 hari bulan penyegar udara. Oke. Bayangkan jika tidak ada uang tunai sebanyak 180 di dalam pejabat, apa yang akan berlaku? Kerani-kerani akan menelepon bos lah. Kamu sebagai pemilik perniagaan, bos, printer kita habis, inknya boleh beli. Tidak kalah leceh. So, itulah kegunaan buku tunai runcit. Tinggalkan sejumlah uang di dalam pejabat Anda supaya pekerja-pekerja Anda, kerani-kerani, oke, seperti ini. Penyegar udara itu apa? Kan ada ekon di dalam pejabat. Jadi kerani akan menyembur di dalam ekon supaya pejabat kamu senantiasa wangi ya. Oke. 30 ringgit pun mau telepon bos, kamu marah kepada kerani padahal kamu tidak menyediakan uang tunai runcit. Oke, seterusnya soalan seterusnya. Oke, 12 hari bulan 25 ringgit. Beli apa ini? Belanja pembersihan 25 ringgit ini kategori apa? Sebab kita ada 2 saja di sini. Oke, jadi jika masukkan dia sebagai sini lah ya, belanja runcit 25 ringgit. Oke, uang keluar 25 ringgit pada 12 hari bulan. Oke, belanja pembersihan. Oke, belanja pembersihan tuh apa? Mungkin Anda mengupah mana-mana pihak untuk membuat pembersihan di dalam pejabat Anda yang mungkin agak berhabuk. Oke, begitu ya. Oke, soalan seterusnya 38 ringgit. Kertas dan pencetak. Oh, ini alat tulis lah kan. Oke, alat tulis 38. Oke, 24 hari bulan 38 ringgit. Oke, sini 38. Oke kelas. Jadi kalau kita lihat habis sudah, kita sudah transfer semua nih ya, maklumat ini semua ini ke buku tunai runcit tadi. Tindakan kita yang seterusnya ialah mengimbang buku tunai runcit kita ya. Jadi macam mana cara mengimbang? Buat garisan. Oke, kita akan buat garisan di sekitar ini pembayaran ya, pembayaran, dan kita akan jumlahkan. Oke, mari kita coba jumlahkan pembayaran ini berapa. Oke, pembayaran 53 tambah 30 tambah 25
tambah 38, semuanya ialah 146. Oke, Cikgu akan tulis ini 146. Oke, bagian alat tulis pula ialah 53 tambah 38, 91. Oke, bagian belanja runcit pula ialah 30 tambah 25. 55 ringgit ya. Oke, selepas itu kita akan buat satu lagi garisan. Oke, di sekitar sini penerimaan ke pembayaran ya. Oke, jadi kita kira ini penerimaan kita 28 tambah 152. Oke, 28 tambah 152 sama dengan 180. Oke, sini 180. Oke, sini pun kita garis 180. Oke, sekarang 30 hari bulan Jun kita harus kira berapa baki HB ya. Oke, berapa baki HB untuk kita tulis di ruangan ini. Sini ya, ruangan sini. Oke. Jadi 180 tolak 6 146. 180 tolak 146 ya. Jadi baki uang tunai runcit kita ialah Rm34. Oke, maka kita akan tulis di sini 34 ringgit. Oke, begitu cara mengimbang buku tunai ya. Oke, seterusnya 34 ringgit ini kita akan jadikan dia baki pada bulan Julai. 1 hari bulan Julai dipanggil baki BB, bawa ke bawah ya. Baki bulan lalu 34 ringgit. Oke, dan pada bulan Julai kamu akan tanya dengan pekerja kamu. Cikgu bagi penerangan beginilah ya, supaya mungkin lebih paham. Oke, kamu akan tanya dengan pekerja kamu. Nah, berapa lagi baki tunai baki uang tunai kita? Oke, bos, baki uang tunai kita ialah 34 ringgit. Oke. Jadi pada bulan depan berapa harus kamu tambah? Oke, kamu harus tambah sebanyak 146 ringgit ya. Maka pada bulan hadapan kamu akan mengeluarkan cek lagi. Oke, 146. Oke, so begitulah cara jawaban untuk soalan SPM tadi. Oke, yaitu SPM pada tahun 2013 ya. So, cikgu kena bagi kamu kerja rumah nih. Oke, SPM tahun 2016. Nanti cikgu akan bagi kamu di Telegram. Kamu try pula buat, lebih kurang saja soalannya ya. Cuma markanya untuk kali ini 10 marka. Oke. Tadi itu 9 marka. Ya, cikgu di manakah marka-markanya 9 itu? Oke, kalau cikgu tengok di sini kita coba kira nantilah berapa marka dia. Oke. 1, 2, 3, 4. Oke, 5, 6, 7. Mana lagi? Nih, 8. Satu lagi kita terjumpa. Oke. Tapi kalau kamu sudah jawab begini, kamu bukan dapat 8 marka, kamu 9 marka penuh. Oke kelas, begitulah buku tunai runcit. Oke, jadi nasihat cikgu, apabila kamu berniaga suatu hari nanti, kalau kamu ada pekerja, kamu tinggalkanlah sejumlah uang untuk mereka, jangan banyak lah. Kalau 1000 itu banyak sangat tuh sebagai tunai runcit. Ya, untuk pembelian-pembelian supaya mereka tidak perlu menelepon kamu. Oke, untuk beberapa pembelian berpesan, itu bosan ya. Oke, cikgu rasa itu sahaja. Semoga video ini bermanfaat kepada Anda semua. Jangan lupa
siapkan kerja rumah Anda. Sekian dan terima kasih. Jangan lupa subscribe YouTube channel Cikgu ya. Thank you.